Hola gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos una vez más a mi canal. Primero que nada, feliz año nuevo. Es el primer video de este año y... Era de inter... ¿Qué manera de interrumpir el primer video de este año? Bueno, de verdad espero que hayan tenido un buen recibimiento de este nuevo año para todos. Yo lo tuve ciertamente porque la gente de Epic Music Chile me envió un regalo. Yo creo que se puede considerar como regalo de los Reyes Magos, ¿cierto? Hoy es esa caja que se ve allí y es una batería de práctica o batería muda. Ya sabéis, de estas baterías que están conformadas por varios pads de práctica. Bueno, quise hacer este video para que vamos a revisar la batería, vamos a abrir la caja y ver qué tal es esa. En mi vida he tenido una batería de estas de práctica, así que vamos a ver qué tal es. Ok, vamos a ver. ¡Ey! Quítate tú. Fuera, fuera, fuera. Vamos, fuera de aquí. Okay. Qué raro que para hacer una batería de práctica eléctrica trajo unos platos casi que reales. Ya, bueno, ahí están los platos. Y ahí están los platos. Este creo que es lo que funciona como el bombo, ¿ok? No tiene un pad como este, sino que tiene esto acá, que es lo que funcionaría como el bombo. Y esto que están aquí son los padales, así que bueno, vamos a abrirla. Ok, aquí ya está armada la batería. Por supuesto, ideal que tengan una alfombra. A mí porque me da pereza sacar la alfombra del otro cuarto donde está mi otra batería. Pero el bombo por lo menos no se va así tan atrás. Tienen aquí los pads, obviamente se acomoda a gusto, dependiendo de tu altura. Y bueno, todo para que te sientas más cómodo. Ahí está. Estos platillos obviamente son de juguete, como los platos que traen las baterías para los niños. Definitivamente estos platos no. Yo creo que acá, por lo menos en mi caso, me voy a comprar uno de esos platillos que son mudos también, al igual que los pads, porque evidentemente estos, a pesar de que no son unos platos de verdad, son como estos platillos de las baterías para los juguetes de niños. Igual hacen ruido, no a ese nivel, pero sí hacen. Supongo que está bien para practicar y no molestar a nadie. Evidentemente no va a ser el ruido de una batería
acústica. Y bueno, en conclusión, según mi opinión, yo lo único que le podría cambiar a esta batería son estos platos. Me compraría unos platos también mudos para poder practicar, pero excelente batería de práctica, ideal para empezar a tocar, para aprender a tocar y no tener que molestarle a los vecinos. Así que sí, por el momento, por la cuestión que sea, no se pueden comprar una batería acústica o no pueden comprar una batería eléctrica, que las eléctricas, al igual que estas, pues no hacen ningún ruido. Pero si no puedes acceder a una de esas eléctricas por el momento, pues te recomendaría comprarte esta batería muda, esta batería de práctica. Es una excelente opción para poder aprender. Si estás acá en Chile y estás interesado en adquirir una para ti o para tu hijo, pues te dejo aquí abajo el enlace para la página de Epic Music Chile para que allí puedas ver y adquirir estas baterías. Y ellos también igual tienen diferentes instrumentos y diferentes cosas, no solo de percusión, sino que también de guitarras, bajo y accesorios. Y bueno, gente, hasta acá este video. Recuerda que si te gustó, no olvides darle un like, suscribirte al canal si no lo has hecho aún y comparte este video con tus amigos. Nos estamos viendo en la próxima.